बुजाकनाय रं हामजाकनाय रं खा बेरालायनाय रं खापांगो हामजाक मुंसुनाय रं borok jani jani khapur mani borok do bumung pharui lobui ringlayo so je moti haike bumung lobui ringjanai rokni bagi dedicate khlai or japu ring mani khonadu bumungni ani khagujang mani ashuwari
Oro khorok busuk tong bumung phari ding lainai rok o hamjaknai rok khorok busuk tong yak ta tisai mano tisai manglagna kokre